بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor báiyain, bóinain, imandar, mujahid, muttaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabarak wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. 13 tarík, 2 mac, 2025. Toi kessú hotá októr uore, thaimor uore onorar hañsé foóñsai diyum biliyaré, dorkari hísabe, zoruri hísabe. Yián acá gorí Rohingya Best Team or torfóttu onorare hotágin hoó zar mor báiyain. Toi mouzu óilde Ramzan Córifor, Ramazane Mubarakor mouzur mazé añárar koumor dase kessú hál haliyot, hál uwar dase ki nam hoó, esrafi hórocar babote, hána lonar babote kessú hotá onorar hañsé foóñsai diyum biliyaré acá gorír. Honókkan bec kom faiyé dé óile, Jomi Arkanor dase ki nam hoó báiyain, bóinain, imandar, mumin, mujahid, añáre maf gorí diba biliyaré añí acá gorír, kiyólla insán hoó diba hátagar, kosúr bon. Toi añí uggúa hátagaror bútore, gunágaror bútore añí yián buzir. Toi hísabe añáre ekká maf gorí diba. Toi onorar muúntu dase becá-becí zoruri hotágin dase añí aní diyum biliyaré acá gorír. Aiyó báiyain, hámica zendilla fúniyaré onorá age boçór, hók adde bateloré forók gorór. Muúmikká yó héndilla añár hotágin, kolimátin fúniyaré hók adde bateloré forók goríyaré age boçíba biliyaré añí acá gorír. Tóile mor báiyain, ehón dehá zadde becá-becí manúic dase búka fiyasa hálotor mazé, foolor hálotor mazé, dase din dórmo ki jinís de híyan, hók adde batel ki jinís de híyan, honó kessú forók sára manúic foolor hálotot ói giyói de híyan dehá zar. Toi kiyólla foolor hálotot ói giyói de? Ramzan Córif aiyé de hétolla. Toi Ramzan Córif aiyé de hétolla manúic fool kiyólla ói giyói goi? Háibolla, háibolla. Esrafi hóssa goríbolla, fuaindótti dui sair 10 zura dóre hoor asé, bafmattí dui sair 10 zura, 30 zura dóre hoor asé, fuaindótti 20, 30 zura dóre hoor asé, híya baade yó aró loibolla marketot zaiyaré, bou fuain loi marketot zaibolla, manúic becá-becí toiyari dehá zar. Híya baade háibolla, bicí gorí háibolla, ó baf lei, manúic háibolla biliyaré fool ói giyói de, mor báiyain. Kiyólla aftar dase ki nam hoó, añárar decór mazé faní loi, yá noóile uggúa am loi, yá noóile uggúa haththól loi, yá noóile uggúa goiyam loi, yá noóile ekkán hoiña loi, yá noóile duwá hána. Nóbuzó, yá noóile diyán ekkán fiçá. Héndilla eftar goré de añí becá-becí dekkí, hár zagar mazé. Noóile onorá hoói aiyó, añárar decór mazé dui dhoilla baade tin dhoilla honó eftar goré né, náki nogoré, náki goré? Tóile mor báiyain, zendilla hoiyé onoráre, añárar decór mazé eftar hondilla goré de ze, thánda faní, baade noóile ekkán hoiña gula gala ariya, noóile ekkán am, noóile ekkán haththól, noóile ar oinno honó ekkán gula gala fulut falut, ar noóile ekkán fiçá hola, ar noóile hóde duwá bát liya no hóde aijja bát hái félai, bec bák hána bát hái félai. Tóile ó mor muhtaram báiyain, ehón añára bidecór mazé lati adde kilor girós boniyaré, uñíte fori zindigi gorí de héçe, añára oinno oinno decór maincór dóilla, añára héndilla esrafi hóssa zodi añára gorí de óile, añárar osól hammán nogoríyaré, ziyán ekkán añárattí main self defense gorá forer, main ehón añárar jan diya forer, añárar mal dhála forer, tóile hé hammán añára nogoríyaré, ó baf lei, Ramzan Córif aigiyói goi, aiyó Arobiya loiyaré, e gañri gañri dase ki nam hoó hánar jinis kiner de héndilla dehá zar. Tóile añárar decór mazé Idolla bili hoi fuaindóre noóile ek zura hoor loi der, noóile ekkán ekkán fen loi der, noóile ekkán rummal loi der, noóile uggúa bazu loi der, noóile ekkán duti loi der. Hé, no ziya? Toi eçé kiyólla? Toi añárar decór maincótti hozura táke góror mazé hoor, dui zura ya tin zura. Ya Id forok ailé, noóile ar zura loi de de. Hé, no ze mor báiyain, náki añí hók hotá hoóir, náki misá hotá hoóir? Onorá hók adde bateloré ekkán forók goríyaré, onorá báfi zaiba bili Allar waste, Allar waste. Añí onoráre át zor gorí hoóir, onorá esraf nogoijjó, zedún baár mulukot báiyain asó, bóinain asó, onorá fuain sáindolla, nizolla, héndilla esrafi hóssa nogoijjó. Esraf goróya horé Allaye dei nofaré, esraf goróya hódiba cóitanor bái bili hoiyé Allaye. Toi hóntolla biliyaré mor muhtaram báiyain, ehón esrafor thaim no, añárattí nizor jan mager Allaye, nizor hamaiya mal mager Allaye. Toi Allar rastar mazé añára nizor jan adde mal diyaré, nizor piyara wotonor azadiré loibolla buliyaré, añára beggúne nozoriyaré firai, beggúne añára híkka kucíc gorí. Tóile ze murar bútore báiyainde añárálla buliyaré sukór faní felar, lou dháler, mal dháler, jan dháler, tarár kissú aftarolla buliyaré, añára de asé ki nam hoó báiyaindor hañsé, hókkor jomator hañsé, añára foóñsai dim, mor muhtaram báiyain. E bosór de asé ibá añárar fainal bosór, ibá añárar akéri bosór. Te ibár mazé zodi añára age boçíyaré kissú gorí no fari de óile, añárar hálot bicí andár ói zaibói, muúmikká zaiyaré. Tohón tolla buliyaré mor muhtaram báiyain, añára de asé ki nam hoó, góror mazé ze honó fuaindótti 10 zura, 15 zura, 20 zura hoor nái de, baf mattí 10 zura, 15 zura, 20 zura hoor nái de, héndilla honó gór asé né? Nái. Hár góror mazé asé. Toi e bosóro añára héndilla esrafi ham no gorí mor báiyain, híya baade hánalla buli hoiyaré, aftaror bazá diyaré, Romzan Córifor bazá diyaré, zibá añára 8 dhoilla, 10 dhoilla, hom az hom 5 dhoilla, héndilla zibá aftar goríya, iín no gorí báiyain. Sáhaba keram radiyallahu taala anhum ajmain ki aftar ki goijjé? Rosúle Pak sallallahu alaihi wasallamor góror mazé de asé aftaror ki jinis accíl mor báiyain? Añára híkka zaiyi na? Añára asas zibá din asé añárar, añárar dinor buijjílla uzu zaiyi na? Imamul Ambiya Hátamun Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor góror mazé ki accíl mor báiyain? Iín kéyal goillé córil façi zagói mor báiyain. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror mazé, añárar Ummahatul Mumininor góror mazé ki accíl Romzanor mazé? Gair Romzanor mazé ki accíl? Sáhaba keram radiyallahu taala anhum ajmainor góror mazé ki accíl? Hétolla Allah tabaraka wa taala de asé Kuranor mazé ayat nazil goijjé de, radiyallahu taala anhum wa radu an liman khashiya rabba. Hén hoódde ze, ó Allah, añára yá hondilla buzír, añára tulda. Yá añára zindigi salu sola loi, nobir, rosulor zindigi de asé sola loi, sáhabar zindigi sola loi, aré, añára zindigi sola loi de mukabela ói giyói mor báiyain. Añára Islamot así né? Añára din mani né? Añára Kuran mani né? Añára hádis mani né? Añára amol gorí né? Te héntolla buli mor báiyain, bicí forok fori giyói, bicí duré fori giyói. Héntolla añára nizor zindigittú tubu ilallah goríyaré, añára de asé toba istigfar goríyaré mor báiyain, añára endilla esrafi ham no gorí, ziyán añárattú othól Allaye añáráre foroz gorí diyé, othól order goijjé, añára ham híyanoré gorí mor báiyain. Allar Rosulor zindigir mazé ki goijjé? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamottú nouwa bibi accíl hoór añárar Ummahatul Muminin, añárar maa ókkol. Kiyé hoódde 13wa accíl hén hoór. Óine ze nouwan góror mazé ki accíl só? Kessú no accíl. Toi Allar Rosule ham ki goijjé? Jihad fi sabilillah goijjé de. Tóile sáhaba keram radiyallahu taala anhum ajmainor góror mazé ki accíl? Kessú no accíl. Toi tará ham ki goijjé? Jihad fi sabilillah. Toi héntolla buli mor muhtaram báiyain, de asé Hozorot Abu Bokor Siddik radiyallahu taala anhure Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam fusár goijjé, "Ai Abu Bokor, tuáñr góror mazé ar ki asé?" Hé, zettómma hoiyé, nouwan cúnar duanor malik, 13wan cúnar duanor malik, beggín Allar rastar mazé jihador mazé di félaiyé. Óine, tóile hoódde Allah, Allar Rosul asé. Ó mor báiyain, añárar zindigi hondilla? Añára ki báfir? Añára Kuran hádisore hondilla gorí buijjí? Toi héntolla mor báiyain, esraf uzu no zai, esraf uzu no zai. Esraf goróyaré Allaye dei no fare, esraf goróya hoóde íba cóitanor bái, hén hoór. Toi héntolla buliyaré mor muhtaram báiyain, añára de asé ki nam hoó, eilla bekar fozul hossá no goríyaré, Romzan aiyé, Romzan aiyér buli hoi háibolla, 8 dhoilla, 10 dhoilla, 15 dhoilla, 5 dhoilla, 10 dhoilla háibolla buliyaré, añára edugún esrafi hossá no gorí, tóile de asé fuaindóre, beçiyaindóre, nize óiti marketot zai zaiyaré, ki nam hoó, 7 zura, 8 zura, 10 zura, 15 zura, 30 zura, hoor ókkol añára loi no di, iín beggín esrafi ham mor báiyain, beggín de asé félai der de añára héndilla dekír. Hánaiyó félai der, hoor sooró félai der. Ekkánaরে eddin findé, dudin findé félai der, ekki gorí háiye no há, hé duromma félai der. Ó mor báiyain, niyamotor kodor goillé Allaye niyamotoré baçái dibo. Zodi niyamotor nakodori gorí dóile, Allah tobarak wa taala niyamot hín sínai loi félaiyaré, dordona azabor mazé mubtala gorí dibo hén hoór. Tohón tolla buliyaré, Allah tobarak wa taala zibá Arkanor moidanor mazé, nizor piyara woton Arkanor murar bútore, ze jomaat Allah tobarak wa taala kaim gorí diyé, ze amir sáb añáráre diyé, iín Allaye añáráre gabi nosorot goijjé de mor báiyain. Allah tobarok wa taala añárare gaifottí nosrot goijjé dé, Allah tobarok wa taala añárare rahám goijjé dé, doya goijjé dé, muhábbot goijjé dé. Añára e jomat ibáre, e amir sáb ibáre añára kodor gorí mor báiyain, niyamotor cúkuriya gorí mor báiyain. Tóile añí acá gorí dé, añár baiththá kolimatín onora fúniyaré, onora fori, murar bútore zasé, zetará lou dháler, zetará sukór faní felar, zetará gámor fura felar, zetará mura mura duñrer, Arkanor azadilla buliyaré, din Islam kaim goríbolla buliyaré, nizor mahábub mozlum Rohingya koumoré bañsaibolla buliyaré, e jomatore añára zasé ze zettí fari hétti jane male añára zasé kiná hoó dháli mor báiyain, aftarilla báiyaindor, zasé añára hítarar fuzzíaindor, cóhid ókkolor bammalla, cóhid ókkolor fuzzíaindolla, cóhid ókkolor zasé kiná hoó, cóhidor zasé bou fuaindolla, añára zasé kiná hoó dháli thiañ ókkol, mor báiyain, zeddúggun báiyain zasé kiná hoó Arkanor murar bútore duñrer, tarálla buli añára aftarolla, tarár zasé zorurotolla, tarár zasé bou fuaindor hóssalla, tarár bammar zasé kiná hoó hóssalla buliyaré, añárare Allaye diyé dé hénti, Allaye añárare ziín diyé, hénti añára tarálla buli di mor báiyain. Zodi añára nodi dé óile, ó mor báiyain, becá-becí kosúrit tákiyum, kiyólla hítara tará háli kálla, tará tuáñr zobin loibolla, añár bíça loibolla tará laimé dé noó. Fura koumor izzotolla, fura koumor cántilla, fura koumor kamiyabilla, fura anewala zasé Rohingya koumor zasé ekkán zobin banai dibolla buli tará Allar waste zasé kiná hoó tará laimé dé. Fi sabilillah, liwajhillah, Allaré razi gorí tará duniyaittú zaibolla buliyaré. Ó mor báiyain, cóhid ódde hítarar bou fuaindóre, cóhid ódde hítarar bammare añára saái zai e Ramzan Córifor mazé. Tóile zeddúggun báiyain mujahid ókkol Arkanor mura mura duñrer, ó Allah, eddá hottí bagor dor, eddá hottí háñtir dor, eddá hottí Mog bagir dor, ar eddá hottí Borma terroristor dor, ar eddá hottí Ruáingar bekuf ókkolor dor. Eto dhoilla doror kiyamotor mazé, zendilla Ibrahim alaihissalatu wassalamore zasé kinam hoó, Nomurude zasé kinam hoó, oinor thalot dháillil, héndilla oinor thalor bútore e zasé kinam hoó, añárar hókor jomat Allaye kaim raikké, Allar nusurot, Allar modot, Allah tobarok wa taala razi óiye ze jomat loiyaré, tóile e jomat ehón kaim asé, alhamdulillah. Dordóp tará mehénnot gorér, incállah Arkanor moidanoré zasé hókor jomate incállah oin banai félaibo mor muhtaram báiyain. Mog bagi, Mog terrorist Arkanor mazé tái no faribó mor báiyain, Arkanottú hótom gorí félaibo. Incállah, biiznillah, Allar modot loiyaré añí onoráre hoóir, onorá beggúne towajjo do, beggúne towajjo do. Ó mor báiyain, ze jihadore fosón no goré, híba Islamor mazé dakél no aijjó. Ze jihadore dei no fare, híte Islamor mazé dakél no, híte Islamor bútore nai. Onorá Kuran hádisore foríso. Añí mosjid baindilo, añí madrasa baindilo, mogor te jihad dei no fare, te Islamor gujja maroiya. Hon na ze? Ze madrasa bainde hoór, ze mosjid bainde hoór, ze sodka hairat gore hoór, baade ki te jihadore dei no fare, jihador mazé te hono hissa no lo. Tóile manúic íba Islamor mazé dakél no. Híte fothú, fothú, híte Islamor gujja maroiya. Tohón tolla buli mor muhtaram báiyain, dilot nizor janot tinara, nizor bou fuaindor tinara, zasé kinam hoó, nizor fuañijjar tinara, nizor bammar tinara, nizor códorir tinara, nizor góror tinara, nizor zasé kinam hoó, malor tinara, zasé anctowán cizor muhábbotor tinara, tinnán cizor muhábbot beci ówa foribó. Allar muhábbot, Allar Rosulor muhábbot, jihador muhábbot beci ówa foribó. Ó mor báiyain, zodi no dóile, Allah tobarok wa taala hoódde, "Fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amri, wallahu la yahdil qawmal fasikin." Ken hoódde ze? "Hatta ya'tiyallahu bi amri, wallahu la yahdil qawmal fasikin." Ibá hoódde fasek koum, fasek koum, fasek koumore Allah tobarok wa taala formadde, añí hoódde zasé hedayotottí mahárum gorí félaiyi. Toh hedayotottí mahárum óiye dóile, hítar thíkana hoçé? Eé, onorá buzí faijjó. Tohón tolla buli mor muhtaram báiyain, añára fasek koumor bútore no ói, muminor bútore ói mor muhtaram báiyain. Allar muhábbot beci ówa foribó. Nizor janot tinara, nizor bammar tinara, nizor fuañijjar tinara, nizor fuañijjar tinara, nizor zasé kinam hoó góror tinara, góror muhábbot tinara, nizor malor muhábbot tinara, nizor códorir muhábbot tinara, beci ówa foribó Allar muhábbot, Allar Rosulor muhábbot. Tóile Allar muhábbot beci óon mani Allar ordarore mani zon, Allar ordar motabe solon, Allar hukum motabe nizor jan malore hóssa goron. Toh nobir muhábbot beci mani nobir zindigire nizor sinar bútore golai lon. Nizor zindigire, Allar Rosulor torikare, Allar Rosulor hamore nizor jisimor bútore zasé golai lon, mor báiyain. Kende ze? Allar muhábbot beci óon mani ki? Allah taalar ordarore foittí ekkán ordaroré maniyaré solon. Nobir muhábbot bicí óon mani ki? Nobir zindigir hamoré nizor gaar jisim banai loon, mor muhtaram báiyain. Tóile jihador muhábbot mani tuáñr holla di felon, tuáñr hamaiya mal dháli di felon, tuáñr holla di felon, mor báiyain. Te asé né? Añára tó mukabela doiya, añára tó zit bazoiya, añára mukabela doiya. Toóne añára hákikot buzíbolla, hók adde bateloré forók gorí faribólla Allah tobarok wa taala añáráre toufik douk. Mor báiyain, añár baiththá kolimattin fúniyaré onorá fóri Allar rastar mazé, Allar diya mal, Allar diya janoré, onorá Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti dháli diyaré, fóri Mog Bormar terroristore Rohingya dec Arkanottí cáçai cáçai, lorai lorai kotol goríyaré, Arkanoré azad goríyaré, din Islam kaim goríba bóliyaré añí acá gorír. Nizor mahbub mozlum Rohingya koumoré dase kiná hoó, izzotor mazé foóñsai diba bóliyaré, anewala koumoré ekkán zobin banai diba bóliyaré añí acá gorír. وجزاكم الله تعالى خيرا كثيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.